пас аз 12у соли кор ҳавиер колас хабарнигори нашрияи испониёи элмундо дар маскав ба ватанаш баргашт аммо на барои меҳмонӣ ӯ яке аз хабарнигорони хориҷӣ дар маскав буд ки мақомоти рус аввали моҳи июн аз русия берунаш карданд рӯзноманигорони хориҷӣ таҳти таҳриманд муҳлати раводиди моро ки пештар як сол буд семоҳа карданд ман дар рӯйхати сиёҳе будам ки визаам тамдид намешуд ва имкони тӯлонӣ дар русия мондан надоштахаф русия мегӯяд хабарнигорро пешнакардааст мақомоти русия гуфтанд ки хаверколас ҳангоми дархости виза хато кардааст баҳонаи берун кардани чанд хабарнигори дигар ҳамчунин будааст ба назар мерасад ки барои русияи гирифтори ҷанг матбуоти озод лозим нест ва мақомот барои ҳақ донистани ба ном амалиёти низомӣ дар украина аз нерӯи мубаллиғон истифода мекунанд эммануэл гринспан хабарнигори нашрияи фаронсавии лемонд мегӯяд ӯро пас аз нашри як мақолааш дар бораи эҳтимоли даст ба ғазбкорӣ задани путин дар соли дуҳазору9дҳ аз ин кишвар хориҷ карданд از آن زمان گرفته او به کار سخت همکسبانش در روسیه توجه میکند. از نگاهی من برای روزنامنگاران در روسیه آزادانه خبر نوشتن ناممکن شده است. بازداشت و زندانی میکند. قانون اگنت خارجی برای اکثر روزنامنگاران رسانه های جهانی در روسیه فشار سخت تر آورد. کارشناسان میگویند کرمل برای فیشر و سرکوب و زندانی کردن خبرنگاران خارجی از این قانون استفاده کرد. السو قرمشه و خبرنگار رادیوی آزادی با بهانه آنکه خود را همچون اگنت خارجی ثبت نام نکرده است، هشت ماه باز زندانی است. رادیوی اوروپای آزاد رادیوی آزادی عملی مقامات روس را خلاف قانون میدانند. السو یکی از دو روزنامه‌نگاران آمریکایی است که در زندان روسیه هستند. иван гершкович хабарнигори нашрияи the wоll-sтриt жрнал моҳи марти соли 2023 боздошт шуд мақомоти рус ӯро ба ҷосусӣ айбдор карданд наздикон ва ҳамкоронаш онро сохта медонанд зиндонӣ кардани иван ва рондани рӯзноманигорони дигар авҷи таҳдиду фишор ба рӯзноманигорони озод дар русия буд این یک مقرراتی هست که روزنامه‌نگاران از زمانی به قدرت رسیدن پوتین با آن کار و زندگی کردند شماری روزنامه‌نگاران رسانه‌های خارجی در روسیه روز تا روز کمتر می‌شود آنهایی که باقی می‌مانند با ترس پنهانی کار می‌کنند روزنامه‌نگاری آزاد در روسیه یا از این کشور رانده می‌شود یا آینده ای تاریک و زندان او را انتظار خواهد بود و از اینکه در آینده ای نزدیک беҳбудие дар он дида намешавад